kita harap mudah-mudahan dengan limpah rahmat Allah, apa yang cuba kita bincangkan ni dengan izin dan rahmat Allah SWT difahami secara rohani, ya. Difahami secara rohani. Tingkat-tingkat awal rohani kita pun tak apa, ya. Difahami oleh rasa dan perasaan kita. Itu yang penting. Jadi alat untuk capture maklumat yang sedang kita sebutkan di sini bukan fikiran semata, tapi jauh lebih penting adalah rasa dan perasaan kita, ya. Mudah-mudahan Allah perkenankan. Amin ya rabbal alamin. Jadi kita sambung pengajian kita majlis ke-6 tentang meninggalkan sikap sombong dan takbur. Dan kita telah pun memberikan introduction. Sombong takbur ni sebenarnya tidak kena mengenal langsung dengan manusia. Sombong takbur ini adalah sifat yang mai daripada iblis, ya. Sebelum dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, sifat inilah masuk ke diri dia. Kemudian bila ada sifat ini dalam diri dia, dalam diri iblis, maka iblis pun mulalah macam-macam hal. Bercanggah begitu, bercanggah begini, melawan begitu, melawan begini, derhaka begitu, derhaka begini, yang akhirnya sampai Allah Subhanahu wa taala melaknatnya. Jadi kita berkesimpulan yang namanya iblis itu adalah makhluk Allah SWT yang dilaknat kerana sombong dan kerana takabur. Itu antaranya, ya. Nah, justru kita pun belajar-belajar jangan bagi ada kat kita lah. Sikit pun jangan ada. Cuma kadang-kadang kita ni tak kenal sombong tu apa dia. Kadang-kadang tak kenal takabur tu apa dia. Dalam kita duk sombong tu, kita duk rasa kita A lagi. Dalam kita duk takbur itu, kita duk rasa kita A lagi. Kadang-kadang dia berlaku begitu. Nah, justru kerana itulah kita dibentangkan, ya, kita dibentangkan oleh para ulama kita mengajar dalam apa? Dalam tasawuf amali khususnya, ya. Dalam tasawuf amali. Jadi kalau tak pernah belajar tasawuf amali, kena belajarlah tasawuf amali. Ya, macam mana sifat-sifat ini dipanggil apa? Dipanggil sifat-sifat mazmumah, ya kan? Macam mana sifat-sifat mazmumah, mengenalinya satu persatu. Baru kita boleh tally, ya, baru kita boleh tally dengan perkembangan kerohanian itu sendiri. Begitu. Okey, jadi kita sambung saja malam ini. Kata musannif rahimahullah ta'ala, seorang mukmin yang memberi nasihat secara benar dan jujur kepada saudaranya, hendaklah menjelaskan segala sesuatu yang tidak jelas baginya. Nah, ini tentang apa? Tentang dakwah, tentang mengajak orang kepada kebaikan, tentang membimbing, tentang menasihati. Ya, macam tadi kita bincang pagi Jul, ingatkah? Mana boleh kita mau dakwah orang, kafir kau kalau buat begini. Mana boleh begitu, betul? Nah, kita perlu apa? Menjelaskan, menerangkan, gitu kan? Apa yang samar baginya kita perlu perjelaskan. Faham kah Lina? Begitu. Nah, mau perjelas apa? Kau pun tidak belajar. Kau pun mau perjelas apa? Nah, di sanalah menuntut kita, ya, kenapa perlu belajar, kenapa perlu iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah, itu antara jawapannya, ya. Jangan kita berpikir seperti orang sekarang berpikir. Nah, agama itu tidak perlu belajar, tidak perlu tahu banyak-banyak, nanti sasek. Kalau orang negeri 9 boleh pernah dengar cakapnya, tidak perlu tahu agama banyak-banyak, nanti sosek katanya. Dengar je apa dia bilang, tanya orang sebelah. Orang sebelah cakap, terjemah. Jadi agama tidak perlu tahu banyak-banyak, nanti sesat. Ini sebahagian daripada fahaman masyarakat yang sedang belegar. Nah, kalau Kedah, cara Kedahnya gitu kan. Sabah, cara Sabahnya. Buat apa kau belajar agama banyak-banyak? Sembahyang sudah apa? Sampai begitu sekali fahaman masyarakat, ya. Jadi kita sangat wajar membantah ini. Ya, agama perlu dipahami.
Perlu difahami sumbernya, perlu difahami dasarnya. Itu kan? Nah, perlu difahami apa lagi? Ini. Apa tampar nanti. Kau ingat ku sakit-sakit ini tidak boleh tampar orang enggak? Apa? Agama perlu difahami. Apa? Sumbernya lagi. Dasar lagi. Mau jadi ustaz macam mana? Tidak yakin dengan pengetahuan dia sendiri. Okey, terus. Biar dia. Jadi katanya hendaklah menjelaskan segala yang tidak jelas baginya. Jadi ini tentang apa? Ini tentang kita mengajak orang lain kepada Allah SWT. Kenapa kita perlu mengajak? Nah, itu tugas kita. Tanggungjawab kita. Ya. Bahkan ada pendapat-pendapat yang rajih di kalangan ulama. Salah satu sebab Nabi mengaku kita sebagai umat di hari akhirat kelak adalah kerana kita memikul tanggungjawab dan peranan Nabi SAW setelah wafatnya baginda Nabi SAW. Jadi apa peranan Nabi? Apa tanggungjawab Nabi? Apa peranan Nabi ketika hidupnya? Nah, peranannya adalah menyampaikan risalah Islam. Yang kemudian kita tafsirkan dengan berdakwah, mengajak manusia kepada Allah SWT. Itu tanggungjawab, itu peranan Nabi. Betul? Nah, ketika wafatnya, siapa yang mengambil peranan itu? Itulah yang diakui oleh Nabi SAW sebagai umat. Betul? Nah, hal ini bertolak belakang dengan apa? Niyabatan anin nubuwah an hirasatid din wa siyasatid dunya bih. Nah, itu. Ya. Nah, jadi tidak ada umat yang jika mau diakui oleh Nabi SAW sebagai umat di hari akhirat, sebagai umatnya. Nah, perlu melakukan tanggungjawab ini. Tanggungjawab mengajak orang lain kepada Allah SWT. Oh, saya isteri orang, mana saya sempat ini. Nah, itu tugas suami saya. Nah, anakmu siapa yang mengajar? Nah, jika kau sendiri tidak mengajar, ya, berarti tangan mana yang mengajar? Paham enggak? Nah, di sanalah keluarnya falsafah. Apa? Ibu adalah madrasah pertama bagi anaknya. Itu falsafah yang keluar daripada pemikiran-pemikiran yang kita sebutkan ini. Tahu tak? Nah, nanti kamu orang pun sama saja. Kau tahu kan, Mimi? Kau perlu menjadi madrasah pertama bagi anakmu. 1 sampai 20. Kerja beranak saja kau. Nah, 1 sampai 20. Nah, kaulah madrasah yang pertama. Tahukah? Nah. Bukan apa dipanggil ya? Apa? Nursery. Nah, bukan nursery, Pak. Nursery itu orang panggil apa nursery? Sementara, gitu kan? Untuk apa? Penjagaan sementara. Betul? Nah, jadi itu. Secara ringkas ya. Secara ringkas. Itulah dia. Jadi, kita ambil di sini secara umum. Hendaklah menjelaskan ayat-ayatnya tadi. Seorang mukmin yang memberi nasihat secara benar dan jujur. Kepada saudaranya. Nah, ini mungkin terbuka. Open. Hakikatnya, kita memberi nasihat kepada kawan, rakan, sahabat, siapa saja, begitu kan? Pakcik, makcik, bapa saudara, mak saudara, sepupu. Nah, kalau orang Sabah itu sepupu pakai kain takat dada saja. Kemban saja datang. Bang Mizi, kau bila pulang? Tersembol dia punya. Aku tengok sudah semua itu. Kau tahukah? Kamu orang jangan tipu aku, Bang. Budayanya. Betul kan, Mizi? Kau macam tidak mau mengaku saja. Mengaku mau. Okay. Kadang-kadang kau pun asabiah juga, tahukah? Okey. Jadi itu contoh. Pada sebut itu sebagai contoh. Nah, siapa yang perlu memberi nasihat itu? Siapa? Siapa yang perlu memberi pelajaran, penjelasan itu? Siapa? Nah, sudah tentu kita yang belajar ini kan?
Kita yang belajar satu hal. Rugi, silap aku belajar. Kalau aku tidak belajar pun aku tidak perlu bertanggungjawab. Nah, mungkin kita pikir gila begitu kan. Nah, kita perlu ingat, jika kau tidak belajar, kau tidak boleh menyampaikan apapun. Jika kau tidak boleh menyampaikan, nah, kau tidak boleh menggantikan tanggungjawab Nabi lah. Faham tak? Nah, itu. Masya Allah, tabarakallah. Jadi ketika menyampaikan itu nanti apa? Hendaklah menjelaskan segala sesuatu yang tidak jelas baginya. Nah, menjelaskan apa yang tidak jelas. Jangan kita mengkusutkan mereka. Faham tak? Nah, masyarakat di tengah-tengah sana tidak paham tentang, kita katakan tentang apa? Tentang politik. Nah, mereka tidak paham. Datang kita lagi menambah kusut. Nah, ini jahat namanya. Ya, kita sama ada tawakuf ataupun menjelaskan kekusutan. Nah, itu. Faham ini? Nah, sekarang pun banyak sudah. Tengok dalam Facebook itu yang apa ya? Yang ustaz-ustaz sakit, tahu kah? Nah, aku cakap ustaz sakit saja. Aku pun sakit juga, kah? Tapi sakit jenis lain. Ini ustaz-ustaz sakit cari duit barangkali. Ya, cari perhatian. Nah, mula condemn, kritik. Kritik itu, kritik tok guru itu, kritik tok guru ini. Dia mula sudah itu. Penyakit itu datang sudah. Macam dia lebih pandai, macam dia lebih tahu. Kan? Masya Allah, tabarakallah. Kalau dia betul-betul jujur, nah dia menjelaskan saja. Betul. Yang benarnya begini. Ya, metode Islam begini, metode bukan Islam begini misalnya. Nah, bandingkan saja. Itu betul kan? Ini dia mengkritik lah. Ini pun tidak betul, tok guru pun tidak betul. Ini pun tidak betul. Yang betul siapa? Orang mau ikut. Kan? Dia gagal menjelaskan. Yang betul dia seorang saja. Itu contoh. Nah, sama saja kita bercakap dengan individu. Pun sama saja. Ya. Cuba sebaik mungkin menjelaskan apa yang tidak jelas baginya. Ya, kadang-kadang kawan kita itu tidak jelas dari sudut. Kenapa kita perlu solat ya? Dia tanya kita begitu. Kenapa kita perlu solat? Kenapa Tuhan kemurang? Dia bilang Tuhan kemurang. Kenapa Tuhan kemurang kasih susah sampai 5 kali solat satu hari? Nah, kau mau jawab apa? Rantau. Kau perlu pikir itu kan? Nah, kau perlu jelas kepada dia itu. Nah, dia mau tahu. Ada seorang perempuan Sarawak. Dia ini apa? Dia ini apa? Silat-silat ini, tahu kan? Dia sangat minat dengan Sarawak ke Sabah kan? Perempuan itu. Budak segak itu. Sabah. Budak Sabah. Kemurang lagi. Aku ini cuba mau elak, cuba kemurang tidak ada. Langsung tidak ada. Sarawak. Cantik orangnya, tahu kan? Dia sangat minat budaya apa ya? Budaya Nusantara, begitu kan? Silat-silat dia menang silat antarabangsa. Dia menang. Dia pernah menang. Okey, satu hari ini cerita tentang bagaimana dia menjadi dia cenderung kepada Melayu. Dia lebih cenderung kepada Melayu. Belum Islam lagi dia ketika itu. Sekarang tidak tahu sudah. Ya. Jadi dia bertanya kepada seorang kawan kerana dia ingin tahu kenapa Tuhan Islam menyuruh sampai 5 kali sembahyang satu hari. Itu pertanyaan. Dan yang dia ketawa dalam review itu dia ketawa. Dia ketawa kerana budak yang ditanya itu tidak boleh jawab. Budak perempuan bertudung, belajar universiti, otak canggih, engineer. Tapi kenapa Tuhan kamu orang suruh kamu orang sembahyang 5 waktu? 5 kali, bukan 5 waktu, 5 kali. Nah, itu pun tidak boleh jawab. Otak universiti kau untuk apa? Faham tak? Nah. Jadi, sebelum boleh cakap otak pondok kau untuk apa? Kau cari jawapan. Kau pun serupa Mizi, kau jangan duduk diam saja. Cari kamu orang 3 orang. Okey. Kemudian katanya lagi, membezakan antara yang baik dengan yang buruk.
Nah, kita juga perlu membezakan antara yang baik dengan yang buruk. Ini bahasa terjemahan. Kalau bahasa Arabnya membezakan antara yang hak dan batil. Bahkan dalam usul dakwah, setiap bentuk dakwah, kita perlu membezakan di antara yang hak dengan yang batil. Nah, itu. Lagi, ya ini termasuk anak-anak kita ya. Termasuk kita apa ya? Kita mengajar anak-anak kita. Nah, kita perlu membezakan antara yang hak dengan yang batil. Ini hak, ini batil. Dan sekalipun pada ketika umur mereka, mereka tidak tahu apa-apa. Ya. Ini hak, ini batil. Ini tidak boleh diikut, tidak boleh dilaksanakan, tidak boleh dibuat. Ini perlu buat. Nah, contohnya. Nah, begitu. Kemudian memperkenalkan kepadanya sesuatu yang menjadi hak dan kewajipannya. Kemudian kita perlu memperkenalkan. Ada orang yang tidak tahu. Ya, tua mau mati sudah, tapi tidak tahu hak. Hak di sini adalah tuntutan ke atas dirinya. Maksud hak di situ. Dhabit. Hak, yakni tuntutan ke atas dirinya. Nah, jadi apa tuntutan ke atas dirinya? Makan, minum, pakai, kasih elok. Nah, itu tuntutan ke atas dirinya kan? Nah, ada orang yang tidak tahu itu. Dia pikir pakai seluar pendek itu bagus sudah. Ha? Pakai seluar pendek. Seluar pendek pula jenis fit macam sarung nangka. Talur-talur semua nampak. Nah, sekarang banyak begitu. Kayu basikal kan? Kayu basikal. Jadi tidak lengkap kayu basikal kalau tidak pakai begitu. Setnya kan? Setnya nampak kan? Setnya itu. Saluar kena begini. Baju kena begini. Oh, itu kan? Jadi kena begini. Topinya. Kasutnya. Nah, ketika turun dari basikal itu nampak semuanya. Sebab itu sekarang di sebelah Kuala Lumpur, grup-grup kayu basikal ini dia campur lelaki perempuan. Kau boleh tengok aku boleh tengok kau. Aku tahu kau punya saiz, kau pun tahu aku punya saiz. Kau bawa inci boleh ukur, aku pun boleh bawa inci ukur. Nah, itu terjadi di Kuala Lumpur sekarang, betul kan? Jadi mereka wujudkan cycling club ni, ini cycling club itu, cycling kondo ini, cycling club kondo itu, campur semua. Nah, kalau mau syok hidup, Kuala Lumpur lah, bukan Bukit Selambau. Apalagi dalam hutan belantara ini, tahu kan? Nah, Kuala Lumpur syok hidup, pagi-pagi saja nampak saja bunga-bunga racun itu nampak semuanya, kan? Bunga racun gue bilang. Okey. Nah, itu tentang hak sebut tadi. Memperkenalkan kepadanya, memberitahunya, menyampaikan kepadanya, menjelaskan kepadanya sesuatu yang menjadi hak, apa yang menjadi tuntutan ke atas dirinya. Dan kewajipan artinya taklif yang dipertanggungjawabkan kepadanya. Perkara-perkara yang menguntungkan. Perkara-perkara yang menguntungkan dan merugikan. Nah, itu semua perlu disampaikan kepadanya. Nah, sebagai contoh, kau tidak solat, ini ruginya kau. Kau tidak puasa, ini ruginya kau. Ya? Kau tidak melakukan ibadah, ini ruginya kau. Kau menedahkan aurat, ini ruginya. Ini apa, ini apa. Begitu perlu dijelaskan. Ya? Nah, semua itu macam mana mau jelas? Kau mau jelas macam mana ini, Lina? Cuba kau cerita. Kau mau jelas macam mana ni semua? Kau berjumpa dengan satu kawan, namanya Vivian. Itu kan sebutan. Vivian. Orang Sabah kan namanya banyak begitu. Tahu tak? Vivian. Namanya. Agamanya Kristian. Nah, dia minta kau jelaskan tentang Islam. Nah, kau mau jelaskan macam mana? Sikit saja jawapannya. Kau tidak perlu macam-macam. Sikit saja.
Jangan ambil masa yang banyak, baru rugi. Tidak tahu. No. Kau suruh dia pergi belajar saja. Masya Allah. Kau betul-betul karut. Patutnya kau yang menerangkan dulu. Betul kan? Dia minta kau terangkan. Manusia, secara psikologinya, ketika dia minta kau menerangkan, berarti dia percaya kepada kau, tahu kan? Nah itu. Ya, sama saja, ketika dia minta kau pertolongan, berarti dia percaya kepada kau. Tolonglah. Sekadar yang kau boleh tolong. Nah, aku tidak ada duit, dia minta duit, macam mana aku mau tolong? Nah, kau tolong cara lain. Boleh lah. Walaupun pernah berlaku. Mau tolong macam mana? Aku pun tiada duit. Ambil kertas tulis. Tulis, bagi kasih dia. Boleh tengok saja dari jauh. Aku pun perlu pertolongan juga sebenarnya. Nah, orang kasih dia duit, derma. Serlai, 2 helai, 3 helai. Lama-lama aku nak 20 minit, kemudian banyak lah. Kemudian datang, boleh dapat ke? Ada sudah? Ada. Kira-kira. Cukup kah? Cukup. Dia mau beli tiket bas, pulang. Tahu kah? Nah itu saja lah. Bukan kita kasih dia duit, kita pun tiada duit. Nah, kita tolong bagaimana untuk dia dapat duit. Kan? Karena dia memerlukan. Oh begitu. Falsafahnya begitu. Ketika orang minta tolong, tolonglah. Macam mana pun keadaannya, cara mana pun keadaan. Nah, ketika orang minta bantuan, bantulah. Begitulah ketika orang percayakan kepadamu, bertanya tentang sesuatu yang dia ingin tahu. Nah, kau perlu cakap. Kau pergi belajar sana, kau pergi belajar sini, semua orang pandai. Nah, disitulah kau perlu ilmu. Faham kali nak? Disitulah kenapa Allah, Walid ulang balik tadi ya, kenapa Allah perintahkan agama itu didirikan dengan Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Faham sudah? Sekarang faham. Esok lupa. Lusa faham. Mana boleh begitu lah. Okey. Maha suci lah zat. Ini pujian musannif kepada Allah SWT dan kita juga patut memuji, sangat wajar memuji Allah Subhanahu wa taala. Dengan katanya maha sucilah zat yang telah menuangkan di hatiku, katanya. Maha suci, maha agung, maha sempurna. Nah, kalau boleh disebut segala-galanya, kita sebut semuanya. Itu kan? Tapi para ulama menghimpunkan di dalam Subhanallah wa bihamdih, Subhanallahil azim. Ada yang menghimpunkan dalam Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Sehingga kalimat-kalimat itu menjadi kalimat-kalimat memuji Allah Subhanahu wa taala yang tamam. Begitu kan? Ya. Jadi kita tidak perlu mau menyebut itu, menyebut ini, menyebut itu, menyebut ini, menyebut itu jadi banyak. Kita memadai saja Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallahil azim. Tamam sudah. Ya. Memadai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tamam sudah. Jangan. Nah begitu kalimat memuji Allah SWT. Maka musannif juga menggunakan istilah maha suci yang dasarnya adalah subhanallah. Begitu. Tapi datang dalam bentuk terjemahan. Maha sucilah zat katanya. Yakni zat Allah SWT yang telah menuangkan di hatiku. Ini bahasa kerohanian ini. Menuangkan di hatiku. Nah, mungkin esok lusa sampai tafsir Masnawi. Boleh Al-Masnawi daripada Turki. Satu-satunya tafsir kerohanian yang terbagus di dunia. Nah, harga kamu orang jangan tanya. Ku korbankan apa yang ku ada. Untuk memiliki tafsir itu. Dalam bahasa Melayu. Cuma dicetak saja di Turki. Nah, kita baca apa itu? Okey. Jadi katanya, Maha Suci Zat yang telah menuangkan di hatiku. Nah, kalau kita memasukkan, gitu kan. Nah, perkataan menuangkan ini halus. Jadi Zat Allah SWT yang Maha Agung.
menuangkan dalam hatiku. Nah, sudah tentu hati di sini adalah Maulana Mursyid kita, Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Dan tidak salah juga untuk kita mengatakan bahwa hatiku di sini juga adalah orang-orang yang menerima ilmu daripadanya. Begitu. Ya. Jadi katanya, Maha sucilah zat Allah yang telah menuangkan di hatiku untuk memberi peringatan kepada manusia dan menjadikannya sebagai cita-citaku yang paling besar. Nah, ini yang kita perlu ambil pengajaran. Memberi peringatan kepada manusia itu tanggungjawab supaya kita nantinya diakui oleh Nabi sebagai umat. Kita sebut sudah tadi. Baik kita isteri, baik kita siapapun, ya. Dan menjadikannya apa? Memberi peringatan kepada manusia itu. Ya. Dan menjadikannya memberi peringatan kepada manusia itu. Nah, itu yang kita namakan macam-macam itu. Mengajarlah, ya kan? Tadrib, ta'dib, targhib, tarhib. Nah, ada 4 itu. Ya kan? Jadi semua itu kita kesimpulkan mengajarlah, mendidiklah, membimbinglah, menasihatlah. Ya, nah, semua itu, apalagi satu konseling lah, dakwah lah, apalah. Ya, nama-nama moden yang muncul. Nah, semuanya itu adalah bersifat memberi peringatan. Nah, ternyata Maula Syekh kita, nah dia bersyukur. Dia memuji Allah, bersyukur kepada Allah kerana Allah menuangkan, mungkin maksudnya rasa itu ke dalam hatinya untuk memberi peringatan kepada manusia. Ya. Dan yang paling penting, menjadikannya sebagai cita-citaku yang paling besar. Nah, Maulana Mursyid kita melihat ini adalah cita-citanya yang paling besar. Memberi peringatan kepada manusia. Nah, sepatutnya menjadi cita-cita semua kita juga kan. Nah, itulah. Sebab dalil-dalil Al-Qurannya banyak begitu. Ya. Walaupun dalil ini jamaah tabligh pakai dalil ini. Arkam pun pakai dalil ini. Abim pun pakai dalil ini. Semuanya pakai dalil ini. Dalam pemahaman yang berbeza-beza. Tapi sifatnya sama saja. Kan? Mengajak manusia, menyeru manusia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul. Nah, itu saja. Okey. Sesungguhnya aku adalah orang yang memberi peringatan. Nah, kemudian kata Mursyid, Maulana Mursyid, sesungguhnya aku adalah orang yang memberi peringatan. Nah, betul. Ya, dalam riwayatnya dia Maulana Mursyid kita mula terlibat dalam dakwah sejak daripada dia masih belajar. Ya, ketika dia masih belajar di Baghdad. Kemudian pada usianya berapa dia berkhidmat kepada gurunya. Nah, ketika itu pun dia menyampaikan sudah. Ya. Dan dia sepenuh masa. Ketika usianya ada pendapat mengatakan 30 lebih. Ada pendapat mengatakan 40 lebih. Nah, ketika itu dia sepenuh masa. Menurut riwayat, tidurnya hanya beberapa jam saja. Nah, kita tidak boleh. Walid ini pun tidur pun tidak tentu tidur, tahukah? Kepala jadi macam orang mabuk ketum saja. Tidur tidak tentu. Tidak apa? Bukan tidak tentu. Tidak dapat tidur. Begitu. Mau tidur macam mana? Lenguh. Kau sebelah sana. Lenguh. Pusing sebelah sini. Lenguh. Jaga. Memang tidak tidur. Makan pun tidak lalu, jadi tidak ada tenaga. Tahukah? Mau makan tongkat ali, sakit orat lagi teruk. Jadi tidak boleh. Tunggu dulu. Bahaya. Okey. Jadi katanya, sesungguhnya aku adalah orang yang memberi peringatan. Dan sesungguhnya aku tidak menuntut balasan atasnya. Dia tidak menuntut balasan. Maulana Syekh kalau ikut dia ada zawiyahnya tersendiri. Ini zawiyahnya kah?
disampaikan oleh Maulana di Madrasah Al-Ma'murah. Ini pun zawiyahnya, Madrasah Al-Ma'murah. Ya. Jadi dia menyampaikan pengajian percuma saja. Ya, datang manusia daripada sana, daripada pelosok, seluruh pelosok ketika itu belajar. Nah, dia menyampaikan pengajiannya percuma saja. Begitu bah dia. Masya Allah, tabarakallah. Nah, kemudian katanya, akhiratku telah aku perolehi di sisi Tuhanku. Masya Allah, ini cakap orang kerohanian. Bilang akhiratnya telah dia perolehi dari Tuhan. Jadi tidak perlu dia bimbang, tidak perlu dia takut. Dia dengan Allah. Itu urusannya dengan Allah. Dan aku bukanlah orang yang memburu dunia. Nah, sedangkan dalam hal dunia, aku bukanlah orang yang memburu dunia. Cinta dunia. Jadi perlu takut apa dia? Nah, begitu. Masya Allah. Aku bukanlah seorang hamba dunia maupun hamba akhirat. Nah, ini pelajaran ada di situ. Katanya, aku bukanlah seorang hamba dunia dan maupun hamba akhirat. Nah, hamba dunia pun tidak, hamba akhirat pun tidak. Lalu dia hamba apa? Hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kita belajar sudah ya. Perbezaan-perbezaan itu. Dan tidak pula hamba selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti dia adalah hamba Allah Subhanahu Wa Taala yang pasti begitu secara kerohanian. Aku tidak menyembah selain Maha Pencipta yang Maha Esa lagi Maha Qadim. Nah, itu pernyataan-pernyataan musannif tentang bagaimana dirinya. Nah, jadi sepintas lalu kalau kita perhatikan apa yang disebutkan oleh musannif kita, Maulana Mursyid kita, nah dia sebenarnya menjalankan urusan Nabi SAW, betul? Dia menjalankan ataupun dia melakukan niyabatan anin nubuwah an hirasatid din wa siyasatid dunyabi. Dia menggantikan Nabi dalam menjalankan urusan-urusan Nabi, betul? Nah, jadi pengajarannya seperti mana kita sebutkan tadi. Nah, kita pun perlu menggantikan Nabi dalam menjalankan urusan-urusannya. Itu kan? Sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat-sifat yang kita sebutkan tadi. Kan? Tidak perlu dunia. Tidak perlu juga akhirat. Jadi yang perlu Allah. Nah, itu secara kerohanian. Berarti kita perlu didik, latih diri kita, fokus Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan lagi pahala, bukan lagi syurga. Itu kan? Oh, kita lihat bulan puasa, berebut-rebut orang pahala, tahukah? Sampai Walid bilang, oh penuh sudah. Orang telefon mau, hari ini mau hantar nasi. Esok ada orang telefon mau hantar buka puasa. Lepas itu ada lagi telefon mau hantar. Nah, Walid bilang penuh sudah. Kami penuh sudah 30 hari. Betul bahwa Walid menipu, tetapi Walid tidak mau mengajar kita satu, ya, tamak dengan makanan. Itu nomor satu. Dan nomor dua, Walid tidak mau mengajar orang, ya, cari pahala dalam bentuk sebegitu. Paham enggak? Nah. Okey, jelas. Jadi katanya, kejayaan kamu adalah kegembiraanku. Ini beliau mungkin bercakap dengan muridnya. Dan muridnya itu adalah kita. Ya. Kejayaan kamu adalah kegembiraanku. Sementara kerosakan kamu adalah kesedihanku. Jadi isunya di situ, kejayaan berarti bebas. Terbebas kita daripada kerosakan rohaniah. Ya. Itu kejayaan artinya bebas daripada, selamat, bukan bebas, selamat daripada kerosakan rohaniah. Dan sementara kerosakan di situ maksudnya, ya, tidak selamat ataupun kerosakan rohaniah itu sendiri. Nah, ini penyakit umat. Kerosakan rohaniah adalah penyakit besar yang melanda umat hari ini. Umat sakit rohani.
Okey. Jadi katanya sementara kerosakan kamu adalah kesedihanku. Sama saja seperti Nabi. Ya. Nabi sangat sedih apabila umatnya rosak. Apabila umatnya tidak menerima kebenaran. Nah, Nabi sedih. Jika engkau melihat orang yang benar-benar telah berjaya dalam asuhanku, katanya. Jika engkau, nah siapapun engkau, jika engkau melihat orang yang benar-benar telah berjaya dalam asuhanku. Nah mungkin kita kan, mungkin antara kita, mungkin kita. Maka aku juga turut bergembira dan berpuas hati, katanya. Kalau ada di antara muridnya. Nah kita antara muridnya. Ya, berjaya dalam asuhannya. Berjaya dari sudut mana? Berjaya dari sudut kerohanian terutamanya. Karena falsafah orang-orang rohani sama dengan hadis Nabi SAW yang sahih riwayat Amir. Ya. Bagus hatimu, maka baguslah seluruh jasadmu. Buruk hatimu, maka buruklah seluruh jasadmu. Itu falsafahnya orang kerohanian. Okey. Jadi katanya lagi, maka aku juga akan turut bergembira dan berpuas hati, terhormat dan merasa bahagia. Masya Allah, tabarakallah. Dan ini sebenarnya perasaan seorang guru. Dan perasaan seorang guru ini sama juga dengan perasaan seorang nabi. Bahkan perasaan seorang guru itu turun daripada perasaan seorang nabi. Ya. Nabi ketika berjaya mengajak umat, nah gembira dia. Syukur dia. Begitu. Guru ketika berjaya mengasuh muridnya, gembira dia, syukur dia. Sama saja, seorang ayah ketika berjaya mendidik anaknya supaya benar, tidak berbohong dan sebagainya. Nah, bahagia dia. Betul kan? Ini sama saja, ya. Jadi sekurang-kurangnya pelajaran bagi kita apa? Pelajaran bagi kita ialah sudah ada itu apa nama yang duduk makan kita. Ada lah. Keluar daripada mana tak tahu tadi. Dia akan makan. Kitab ni dikurang sikit. Kitab bau-bau ni dikurang sikit. Kalau kitab-kitab lama tu, dia memang suka sangat. Patah. Okey. Bagaimana aku mesti melahirkan orang-orang seperti itu di dalam asuhanku. Nah, Maulana Mursyid sendiri, dia pun bertanya-tanya, sentiasa bertanya-tanya. Bagaimana aku mesti, katanya. Mesti dengan makna boleh. Bagaimana aku boleh melahirkan orang-orang yang seperti itu. Nah, seperti itu merujuk kepada orang-orang yang berjaya di asuh. Orang-orang yang berjaya di asuh. Nah, seperti itu orang-orang yang berjaya di asuh. Dalam asuhanku. Nah, dia pun sentiasa berfikir. Nah, jadi turun kepada guru-guru yang benar-benar guru, sentiasa berfikir begitu. Macam mana mau kasih murid ini begini. Macam mana mau kasih murid itu begitu. Nah, sentiasa fikir. Ya. Yang namanya guru. Yang namanya guru yang benar. Nah, guru pun ada macam-macam guru juga sekarang ini. Ya. Ada seorang profesor tasawuf di Terengganu, Profesor Mannam. Profesor Madya Dr. Mannam. Ada kan? Dia mengajar, dia bidang tasawuf. Dia ada kelas umum dan dia ada kelas khusus. Nah, kelas umumnya free. Belajar free. Jadi kalau siapa mau belajar kelas umumnya bagus, free. Tapi kelas khususnya perlu bayaran. Ya. 200 kah? Kalau tidak salah. Itu kelas khusus. Nah, Walid pun tidak tahu bah kelas khusus, kelas umum macam mana. Apa maksud khusus di situ, apa maksud umum di situ. Allahu a'lam. Profesor. Dia memang bidang tasawuf sesuai.
Sangat wajar bilangnya. Okey. Terus kita. Wahai hamba Allah. Yang aku maksudkan adalah kamu, katanya, bukan orang lain. Kamu jangan pandang orang lain. Ini mursyid sendiri bercakap ya. Mursyid sendiri bercakap dengan kita. Yang aku maksudkan adalah kamu. Yang dia bincang panjang dari tadi sampai sekarang totnet, begitu, ni begini. Nah, orang yang dia maksudkan adalah kita. Orang yang dia sedang asuh adalah kita. Orang yang dia sedang bina adalah kita. Orang yang dia sedang membentuk kerohaniannya adalah kita. Hanya saja kita menerimanya atau tidak, nah itu terserah kita. Apakah tidak ada di dalam rasa dan perasaan kita bahwa aku adalah muridnya. Itu kan? Muridnya kepada Walid dan muridnya kepada Maula Syekh Abdul Qadir Jailani. Contoh kurang-kurangnya. Ada orang yang tidak boleh melangkah, apa dipanggil ya, rohaninya tidak boleh melangkah apa yang di hadapannya. Nah, yang di hadapannya Walid. Nah, dia nampak Walid saja dulu. Nah, silakan. Karena Walid sendiri adalah muridnya Maula Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Secara musalsal, secara sanad. Ya. Okey. Jadi, maka sesuai, maka wajar. Katanya yang aku maksudkan. Yang aku maksudkan dalam huraiannya, dalam sebutannya, dalam pencerahannya adalah kamu. Adalah kita-kita semua. Tidak kira siapapun kita. Faham Ji? Nah, kau pun termasuk juga. Jadi kau jangan fikir, aku tak payah, kau saja. Bukan. Kita semua. Bukan aku katanya. Bukan dia. Bukan dia, Syekh. Maulana Syekh, Maulana Mursyid. Bukan dia. Nah, kenapa? Karena dia itu sebagai guru yang mengasuh. Karena dia itu sebagai guru yang mengasuh kita. Pahamkah? Jangan libatkan guru yang mengasuh kita. Karena guru yang mengasuh kita itu tahu dia. Ya. Tahu dia sudut-sudut yang kamu tidak tahu. Tahu guru yang mengasuh kita itu, tahu sudut-sudut kekurangan kita. Tahu dia. Dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Itu namanya guru. Sedang ibu kita di rumah pun tahu kekurangan kita apa, kelemahan kita apa. Betul kan? Ibu kita di rumah pun tahu. Betul. Nah, kalau dulu-dulu kami tidak kalau tidak mau raya, kalau tidak mau puasa, macam mana? Punishment. Nah, jadi mau raya atau tidak mau? Begitu soalan. Kalau mau raya, puasa. Jadi mau raya mesti ada baju raya kan? Mau raya mesti ada baju raya, kopiah raya, kasut raya. Semua raya apa zaman itu. Nah, perlu semua itu. Nah, mau semua itu? Mau. Puasa. Nah, puasa kami. Walaupun itu cara begitu dulu kan? Dulu. Nah, puasa kami. Tengah mati pun puasa. Balik tidur atas tangga. Letih puasa. Nah, sampai besok mau raya, nanti baru keluar. Nah, kerana kau puasa, ini kau dapat raya apa? Hilang sudah, penat. Susah semua. Pakai tes malam itu juga. Pakai dengan kasut raya. Jalan sana, jalan sini, jalan sana, jalan. Perak sekampung. Tahukah? Jadi kenapa ibu tadi berjaya psycho, itu istilahnya. Berjaya psycho kita supaya puasa 1 bulan. Kerana dia tahu kelemahan kita. Dia tahu kelemahan kita. Dia tahu kita kelemahan kita, mesti mau raya. Nah, kalau mau raya tidak makan, mesti mau mercun. Contoh. Ya. Kalau mau mercun pun tidak makan, mesti mau meriam kabat yang besar tepi pokok.
Nah, dia satu lengkap di situ. Pun tidak mau, kau punya pasal lah. Mungkin begitu. Tapi mana ada, kan? Nah, itu namanya ibu. Tahu dia. Paham tak? Nah, sebab itu kau boleh besar sampai begini Mimi sekarang. Tahu tak? Nah, sebab itu kau jangan lawan dia. Ha? Okey, itu ibu. Dikatakan bahwa ibu itu naluri dan sebagainya. Nah, bukan naluri. Naluri adalah bagian daripada rohaniah. Betul. Nah, hakikatnya adalah rohaniah. Itu. Ya. Nah, kerana itu guru tahu dia. Yang namanya guru dengan izin Allah tahu dia di mana kelemahan, di mana kekurangan, di mana perlu dibina, di mana perlu dibentuk, apa yang perlu dibuat dan sebagainya. Nah, begitu. Okey. Jika kamu berubah, nah ini komunikasi dia. Dia sedang bercakap dengan kita. Jika kamu berubah, maka itu adalah kamu, bukan aku. Maksudnya sangat jelas. Kalau kita belajar, dengar, dan kita berubah, itu adalah untuk kita sendiri. Bukan untuk maulah kita, bukan. Bukan untuk syekh kita, bukan. Bukan untuk mursyid kita, bukan. Tapi untuk kita sendiri. Jelas faktanya kan? Al-Quran pun ada 2-3 ayat yang menyebut tentang itu. Ya, jika kau lakukan kebaikan, kebaikan itu untuk dirimu sendiri. Ya kan? Aku hanya memberi nasihat, katanya. Nah, itu dalam komponen dakwah yang kita sebutkan tadi. Aku hanya memberi nasihat. Dan semestinya kamu menyukaiku. Nah, ketika kita mendengar nasihatnya, semestinya kita menyukai. Nah, kalau kita tidak suka dengan nasihatnya, itu kontra namanya. Nah, di situ ada kecacatan rohaniah. Ya, dalam bahasa ilmu, itu ada kecacatan rohaniah. Nah, contoh, Walid menasihati Mizi. Begini, kau perlu begini. Mizi tidak suka saja. Tarik muka 18, 17. Tinggal aku mau tumbuk saja. Keram. Jadi berarti Mizi tidak menerima nasihat. Apabila dia tidak menerima nasihat, berarti ada kecacatan pada rohaniah. Faham tak? Nah, begitu. Nah, jadi, aku hanya memberi nasihat, kata Maula. Dan semestinya kamu menyukaiku. Mengingat keterkaitanmu denganku, sehingga kamu dipisahkan dengan kematian. Mengingat keterkaitanmu denganku. Nah, itu dipanggil apa ya? Istilahnya ada di dalam Jala'ul Khawatir itu. Dipanggil apa? Konsep syekh. Syekh dengan apa? Ada istilah mudahnya apa, Majid? Dalam Jala'ul Khawatir itu. Konsep syekh dengan murid. Ya. Nah, kemudian disebut sebagai mursyid. Nah, itu. Ya. Nah, itu dibincangkan panjang dalam Jala'ul Khawatir. Setakat ni bahasa Inggeris. Bahasa Melayu tak ada. Tak ada lagi. Nah, bahasa Inggeris. Bahasa Urdu ada, bahasa Parsi ada, bahasa Turki ada, bahasa-bahasa lain semua ada. Okey. Jadi katanya apa? Aku hanya memberi nasihat, berarti mengajar kita, membentuk kita, membimbing kita, ya, supaya kamu menyukaiku. Ya. Semestinya kamu menyukaiku. Maksud jelasnya di sini, perlu menyukai guru. Nah, maksud jelasnya itu. Ya. Kita perlu belajar untuk menyukai nasihat sang guru. Nah, itu maksudnya. Nah, banyak faktornya itu. Antara lain adalah guru adalah wasilah kita. Guru adalah penyambung ilmu kita. Guru adalah lampu macam-macam disebutkan, gitu kan? Nah, khususnya dalam hal kerohanian, ya.
Ini kita lebih fokus kepada hal kerohanian. Kemudian katanya, mengingat keterkaitanmu denganku. Di situ yang boleh disebutkan tadi. Mengingat keterkaitan kita dengan dia sebagai guru. Nah, itulah yang dipanggil hubungan guru dengan murid. Yang istilahnya, boleh mudahkan tadi apa? Mursyid. Ya, hubungan guru dengan murid. Tapi ada istilah yang lebih apa ya? Lebih mudah, Walid pun tidak ingat, aku tidak baca. Lupa begitu saja. Ada istilahnya. Tapi kalau kita sebut guru dengan murid memadai sudah. Ya. Okey. Sehingga kamu dipisahkan dengan kematian, katanya. Sehingga kau mati, ataupun aku mati, ataupun antara kita mati. Nah, katanya begitu. Nah, ini membawa maksud guru itu sampai mati. Kan? Guru rohaniah itu sampai mati. Nah, boleh habiskan ayat ini ya. Satu baris, satu sampai hadis Nabi. Wahai kaumku, jauhilah sombong dan takbur. Nah, oleh itu, wahai kaumku, jauhilah sikap sombong dan takbur kepada Allah Subhanahu wa taala dan terhadap makhluknya. Terhadap sesama makhluk pun jangan ada sombong dan takbur. Jangan kau sombong dengan kambing-kambing ya. Jangan kau takbur dengan itik-itik angsa ya. Kalaupun kadang-kadang dia garang, tapi garang tiada sudah. Nah, itu bukan rezeki kita mau buat macam mana. Ya kan? Jangan sombong dengan kucing, jangan sombong, jangan. Itu maksud. Nah, bukan sombong, Mbak. Kadang-kadang dia begini-begini, Mbak. Nah, marah itu tabiat saja. Ya kan? Nah, maksud sombong itu adalah kita menganggap kita lebih bagus dari dia. Faham tak? Itu aku lebih bagus daripada kambing, Mbak. Woi kambing, aku lebih bagus daripada kau. Apa yang bagus? Jika kambing itu jawab, apa yang kau lebih bagus dariku? Nah, aku sembahyang 5 waktu, aku zikir. Nah, aku hamba Allah yang sentiasa taat dan patuh, dia bilang. Aku tidak pernah mengingkari Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bilang, kau begitu mau cakap apa? Faham kali nak? No. Jadi kita belajar untuk tidak sombong, untuk tidak takbur. Kenapa? Ini Walid sebut dulu ya. Ada kaitan dengan kita pada malam ini. Kerana ketika nantinya Allah membuka rohaniahmu, kau akan melihat seluruh makhluk sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Ketika Allah Subhanahu Wa Taala nantinya membuka basirahmu, kau akan melihat tidak ada makhluk yang tidak bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, melainkan engkau dan jin. Nah, ketika itu kau akan melihat kekurangan-kekuranganmu, pembohongnya kamu, ya, buruknya kamu kau akan lihat ketika itu. Faham tak? Nah, sebab itu jangan sombong, sebab itu jangan takabur. Itu satu sisi. Sisi lain mengatakan, jika kita tidak sombong dan tidak takbur dengan sesama makhluk, nah mereka juga mendoakan hidayah kepada kita, mendoakan petunjuk kepada kita. Nah, terus ya. Kenalilah kemampuan dirimu sendiri. Kenalilah kemampuan. Itu tentang potensi diri. Ya. Kemampuan diri, nah kalau bahasa moden, potensi. Nah, belajar bah. Kenal diri sendiri itu maksudnya. Sebab seluruh movement, seluruh pergerakan bermula daripada kita kenal diri kita. Betul kan? Nah, Walid kenal bah diri Walid. Jalan pun tidak betul. Mau keluar berjalan di luar kah? Nah, kenal kan? Nah, tahu saja. Sakit sana, sakit sebelah sini. Mau jalan apa? Mau jalan keluar kandang kambing pun. Gayat saja. Lagi cerita mau pergi jauh misalnya. Itu potensi. Ya. Jadi sama saja. Belajar tentang diri kita. Kenali diri kita. Kemudian lakukan sesuatu. Karena ada orang yang tidak boleh zikir. Contoh zikir ya. Ada orang yang tidak boleh zikir. Banyak. Zikir pening misalnya. Zikir lebih sikit pening. Nah, zikir sikit tetapi secara istiqamah. Ya kan? Nah, itu contoh-contoh boleh sebutkan. Dan rendahkanlah hatimu. Rendahkanlah hati. Apa maksud rendahkan hati? Maksud rendah hati itu adalah tidak berbangga. Ya kan? Tidak ada rasa
ingin orang lain tahu apa yang kita lakukan, lebih senang menyembunyikan kebaikan. Nah, itu rendah hati. Ya. Okey. Nah, kemudian dibincangkan awal kejadianmu adalah dari air mani, ini tentang kita. Nanti kita bincang. Terus ya, kemudian ketemu musannif, wallahu a'lam. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina siratikal mustaqim siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Astaghfirullah. Allah